килгәнһегез. Минең байрамыма, коллегаларыма рәхмәт. Ситтән килгәнһегез. Буранга карамаенча килгәнһегез. Байрамының уртагында булыгыз. Ләкин мин белмәм, бу нәмә күрһәтерләр икән. Миңа күрһәтмәйсеңне әзерләнделәр. Бергәләшеп карайык әйдә. Қадірлі достарыбыз. Қайырлы кез, doğru, tatır, hıyusıver. Gülli Mübarekova. Onun turmuşuna faktar. Bir vaqtda iş o'rnini almashtirmoq. Bashqurt drama teatri turmağına ishga qabul etilgan. 57 yıl teatrda. Oңышlı. Ha? Oңышlı Tibet. Oңышlı Tibet. Oңышlı işleri Tibet. Oңышlı işle 57 yıl teatrda. Sahneler 100'den aşağı rol oynagan. Rejissör sıfatında 3 spektakl koygan. Bir tapqır kuyovga siqqan. Ayaz isimli ulu var. 2 yiyeni Ural bilen alğım. Bulesehe Elige birevgine Amelina isimli. Öz işine her vakit doğru kalgan. Ул ошо театрда хезмәт итте, итәсәк, һәм дөньядагы бердән-бер башкорт театрына киләсәктә лә хезмәт итәсәк. Театр кешеләрен бик нык ярата ул. Әмма был турында бик үк һөйләп бармай шул. Үҙенекеләрҙе бер вакытта ла хатмай. Ул шундай кешеләрҙе ярата. Ниндәй шундай. Башкорт Академия драма театрын хөрмәт иткән кешеләрне ярата. Һеҙҙе, хөрмәтле тамашасылар. Хөрмәтле юбиляр Гөлли Арслан кызы. Һеҙҙе бөгөн ҡотларға хөкүмәт етәкселәре, йәмәғәтселек вәкилдәре, дуҫтарығыҙ, тамашасылар килгән. Һеҙҙе ҡотлау өсөн сәхнә түренә Башҡортостан Республика Хөкүмәте премьер-министры урынбаҫары Салауат Тәлғәт улы Сәғитовты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Қадірлі Гүлли Арслан қызы, қадірлі Гүлли апайыбыз, хөрмәтле Мәмәт. Біріншіден Гүлли апай һеҙгә біздің Башқұртстан Республика башлығы есебінен аның құтлау хатын сыҡҡылғып китергә рөхсәт итегеҙ. Хөрмәтле Гүлли Арслан қызы, һеҙҙе, күңеллекне актрисаны, талантлы педагогты, Советтар Союзының халық артистларын ысын күңелдән күркәм юбилейығыҙ менән ҡотлайым. Һеҙҙең ижади биографияғыҙ һайлаған һөнәргә һәм республиканың театр сәнғәтенә тоғролоҡтоң сағыу өлгөһө. Һеҙҙең бөтә тормошығыҙ Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт Академия драма театры менән бәйле. Милли һәм сит ил драматургияһы классикаһы спектаклдәрендә уйнаған ролдәрегеҙ сәхнә оҫталығынан алтын фондына инегән. Һеҙ тыуҙырған образдар үҙенә башҡа тәғәмлек, ихласлыҡ һәм һөйкөмлөк менән уғарылған. Юбилейығыҙҙы яңынан-яңы ижади табыштар менән ҡаршылайһығыҙ. Бөгөн дә сәнғәт һөйәүселәрҙе юғары оҫталыҡ һәм һөнәри абруй менән ҡыуандыраһығыҙ.
күп еллык иҗади хезмәтегез Башкортстанның милли театрын сәнәтен үстерүгә һәм пропагандалауга тус өлеш индерүегезгә өчен рәхмәтемне белдерәм. Ихлас йөрәктән ныклы һаулык, иминлек, озын гомер һәм тынмас алкышлар теләйм. Башкортстан Республикасы башлыгы Рөстәм Зәки улы Хәмитов. Һәм хөрмәтле Гөлнар ханым тагы Сәләкиш ошо буенча рөхсәт итегез һезне Башкортстан Республиканың халыктар дуслыгы ордененнән бүләкләргә. Бүгін Алла бірге бұл тантала кеселі көресәкпіз. Мен ойлайым, хәзер коллегаларыгыз, достарыгыз күрһәтәсәк, хәзер визион ашу рольләрегезде, ләкин минем өчен һез йөрәсе. Һез безнең сәхнәбезнең йөрәсәһе. Һез безнең сәнгатебезнең, бүтән Башкортстандың, башкорт халкының йөрәсәһегез. Чөнки һез ел телендә лә, гөл телендә лә, ел телендә лә, йыр телендә лә гел хакыйкатьте безгә туры карап әйтәһегез һәм әйтәсәксез. Рәхмәт һезгә моның өчен. Алла бирһәм, без һезгә хакланып, оҙаҡ йылдар ҡарарға яҙһын. Рәхмәт, барамыҙмы? Рәхмәт һеҙгә, Салауат Хәмит улы. Хөрмәтле ҡунаҡтар, шулай итеп, бөгөнгө байрам кисәһен дауам итәбеҙ. Ә хәҙер беҙ һеҙҙең өсөн туҡтап торабыҙ әле. Программағыҙҙы туҡтатығыҙ. Әйе, бер енәйәт ҡалды. Егеттәр, юбилей ниндәй енәйәт? Енәйәт театрҙағы сәхнәгә сығып шултырауға кем торабыҙ? Гөлләр ханым юбилейны ҡотлау әҙерләргә ҡуштығыҙ. Һеҙгә берәй интермедиа, юмор, шултырауға әйткәнегеҙ енәйәт. Егерменче декабрь көнді Гөлләр ханым юбилей кисәһе алдынан ола букет сюрприз ҡалдырабыҙ күрер. Гример белән килеп. Һәм бына.
Gülşehir'in oğlu Hürge uyak değil mi? Ha? Uyan! Kapıydık! Helbet dur giden bir şey. Железная женщина! Давай, бархана куряк! Kapıyı da. Ay yigitler. Bir kızahıdı Hemen gönderin şu bir tiklem... karağıdığını terekmeden gülemek yeme. Yok. Şu tiklem kızıklardan şunu berike bitengine hile müteye gidin. Samalar buna gülersin. Yaray yigitler anlaşıldı hepin bilen. Şulay edip gülli arıtlan kızının rükseti bilen başlayıp. İşlerinde Gülli Arsankalı üze ruhsat etkez. Başlamak. Свет, Виктор! Еще его! Sofraya! Bulamıyoruz! Gömdü sofraya! İndira ediyorsun! İndira ediyorsun ha! Yardım bitti gidelim. Şunda. Bulut var bana avlumunda. Başladı. Yıl, saat 4'ler tirahe. Bugün mine 10 yaş. Min gündelik yada başlanım. Atayım Мәскәүдә, Салават кустым йоклай әле. Уга 4 яшь, ул бик бәләкәй. Без әсәем менән өстәл артында утырабыз. Ул шигырьләр яза. Әсәем минең актриса. Ул бик матур йырлай. Бөтә йырлы спектакльләрдә катнаша ул. Шулай ул кино карарга ла ярата. Миңа исемемне әсәем кушкан. Грузин киноһындагы Гүле исемле героиняның исеме ул. Кызым көндәлек яктый. Һәммән балаларын укырдарды. Кызык, ә минең балаларым нисә булыр икән? Мин үземне атлап киткән вакытымдан алып хәтерләйм. Миңа 1 яшь тулган. Әсәем менән 2 бит бүлмәләр. Мин көндезге йокыдан уяндым да шуышып идәнгә төшеп киттем. Алда асык ишек. Унан кояш нуры тасма булып һугылган. Мин алга табан атланып, инде балкон ишеген ашатлап сыктым дигәндә, әсәем күлдәгемдән эләктереп алды. Ул тотып калмаһа нимә булырын күз алдына килтерүгә лә кыен. Балкон капланмаган, стеналары ла юк иде бит. Күрәһең, балаһына куркыныс янаганын әсә йөрәге нисектер тойган. Был көндән алып безнең өйдә балкон ишеген асык килеш калдырманылар. Ярай, һаман язып бетермен әле. Мин музыка мәктәбенә йөгердем. 15 октябрь, йоклар алдынан язам. Мин фаныла уйнарга өйрәнеп киләм. Укытысы мине мактай, кулдарың көсле, бармактарың озын ди. Усың менән тотыш бер октаваны каплайың ди. Мин Шубертты уйнайым. Ундагы
Bir akort mine şul tiklem нык акшай. 2 ай boyunca bir үк notlarda oynayбыз. Инде ялкып киттем. Сабырлыгым yetmey. Йокым килә. Kimdir ишек кага. Әллә атайым Мәскәүдән кайтты микән? Мин ишек асырга йөгердем. Йокымызды. Атайым Мәскәүдән кайтты. Теге вакыт Булат агай машина белән Мәскәүгә барганда курсак алып кайткан. Күдәрен үзе асып йомалган. Ысын дәфискә охшаган. Был юлы бүләктәре тагыла күбрәк. Атайым зур күн сумадан һатып алган. Сумадан да асып, атайым миңа уенсык сынаяктар сыгарып бирде. Бына алар матурдагайымы? Улар миңа шул тиклем охшай. Хаклап кына уйнап, вата күрмәт ясәйем. Атайым тагыла кәнфиттәр алып кайткан. Шәкәр шикелле шакмаклы. Үҙҙәре шул тиклем тәмле. Улар ҡатырғанан эшләнгән ҡумтаға һалынған. Ундай кәнфиттәр Мәскәүҙә генә һатыла. Ҡустым менән беҙ икәүләп 2 кәнфит алдык. Атайым менән әсәйем берәр генә кәнфит алдылар. Ҡалғанын иртәгә ашаясаҡбыҙ. Атайым менән әсәйем сәй эсәләр, һөйләшәләр. Мин үҙемдең кәнфиттәремде ашап бөттөм. Әллә тағы берәй кәнфит алып ашарға микән? Шул ваҡыт күҙем Салауат ҡустыма төштө. Ул йоҡлап китте. Ҡулында кәнфите лә бар түгелме? Эйе, кәнфит бит. Ашап бөтмәгән кәнфитен усына йомған. Мин Салауат ҡустымдың усын ныҡ итеп асып, көскә асып, кәнфитен тиҙ генә ашап ҡуйҙым. Һуңынан бармаҡтарын да таҙартып ялап ҡуйҙым. Әтеү. Ҡулдарын йыуһа, кәнфите лә йыуыла бит. Кәнфиттәрҙе фантик таҙаламатыр. Алты фантик. Иртәгә ҡыҙҙарға күрһәтеп, берәй нимәгә алмаштырырмын. Миңә шундай рәхәт, эсем тулы кәнфит. Бындай тәмле кәнфиттәр ашағас, бөгөн тәмле күштәр күрермен инде. Тыныс йоҡо. Тағы бер серем бар. Беләһеңме көндәлегем? Теге уйынсыҡ сынаяҡтарҙың 2-һен яңылыш ҡына ваттым. Балконда уйнап йөрөгәндә аҫҡа төштөләр ҙә киттеләр. Әсәйем асыуланыр микән? Атайым нимә тип әйтер? Туҡта, тәүҙә өләсәйем әйтәйек. Ул берәй нимә уйлап сығарыр әле. Йыл, 3 декабрь, сәғәт көндөгө 3. Атайым өҫтәл артында ниндәйҙер китап уҡып ултыра, кәрәкле урындарын билдәләп ҡуя. Яратам мин атайыма ошолай ҡарап ултырырға. Уның ҡулдары шул тиклем ҙур. Ул ҡустымды бер усына ултырта ла, уны өҫкә күтәрә. Тауышы ла уның миңә оҡшай. Мин уны айыуға оҡшатам. Ысын. Айыуҙы беҙ Белорет урманында күрҙек тиһәк тә була. Дөрөҫөрәге ишеттек уның үкергәнен. Уның тауышы айыуҙыҡы һымаҡ булһа ла, яҡшы кеше ул. Мин атайымды ныҡ яратам. Бер хәлде яҙып үтәйем. Миңә 5 йәшенә. Тышта яҙ айы атайым менән икәүләп Ағиҙел буйына барҙыҡ. Ул мине текә баҫҡыстан күтәреп төшөрөп, ярға беркетелеп ҡуйылған кәмәгә ултыртты ла, икәүләп йылға буйлап йөҙөп киттек. Күктә бер болот та юҡ. Көн ҡояшлы, әммә һалҡынса. Ағиҙелдең ташҡанса. Кәмәгә әле бер, әле икенсе тулҡын килеп бәрелә. Ҡапыл ниңәлер ҡурҡып киттем. Әммә атайымдың миңә йылмайып ҡарауы булды. Ҡурҡыуым юҡҡа сыҡты. Бына ул минең ҡаршыма ултырғанда көслө ҡулдары менән ишкәктәрҙе ишә. Уның көслө ҙур беләктәренә, йылмайғанда аппаҡ булып йымылдаған тештәренә,
елге елбердеген сестеріне қарап хакланам. Атайым менің янымда болғанда мен бір неден де қорқмайым. Ол менің менен сөйлешмей, істен генә әллә ниме мөңгөрдәп килә. Рольдарын ятлайдыр инде. Бераздан Дим ярына килеп туктадык. Атайым кеменен төште лә мине ергә бастырды. Һәм без икәүләп үргә, агаслыкка табан киттек. Онда күпереп муел сәскә аткан. Атай шуларда хындырып башта миңа тоттырды. Акысагыма һимагандары ергә кала барды. Кайтканда атай яна мине кәмәгә ултыртты ла һәм тирә-ягымды муел сәскәһенә күмде. Уларның еттәре әллә инде. Хәзер инде кирегә йөдәбез. Атайым мине лә, сәскәләрде лә, косагына алды ла, кайтып еткәнсе күтәреп барды. Әсәйем бергә ишек асты. Шунда мин сәскәләргә күмелгән килеш атайымдың косагында уларның бер-беренә елмаюын күрәм. Әсәйемдең куанысының сиге юк иде. Атайым артык үз соратып тормайынса, әсәйемә ягымлы итеп карады ла һәм әйтте: "Мә, был һиңә." Әсәйем атайымдың сикәһенән үппәс итеп алды. Мин һағындым. Мин дә Куркып беттем. Нигә куркырга? Салават, күрәләтә шулай, ниңә шундай хәтәр юлга бastың? Баш кынаңды харап итерһең бит. Тәүбә, тәүбә. Bunday авыру үзе телгә алула куркыныс. Нәмә булса миңа? Аңламайм. Барып, бүгәскә баш кушканында, ха? Кушка нимә? Бүгәс бу, каскы. Кем шулай ди? Кулый түрәйткән. Әле генә түрә кешеләр безгә килеп пыр тузып әрләштеләр. Куркып беттек. Куйсы шулар киде. Я, калай бит. Бүгін 1 сентябрь 1950 ел. Мәктәпкә барганда Рәшит ага Нигъмәтине осраттым. Ул миңа кисә генә ялган шигырын укыды. Башланып китте укулар А дигән хәреф менән. Атайдарыгыз да һездең башлана ана шуна. Я дигән һуңгы хәрефкә барып җитәгез бер сат. Бөтә серләрен әйтергә асылыр һеҙгә китап. Безнең өйдә специалисттар йорты диләр. Кадир Даян, Дауд Юлдый, Рәйф Амиров, врач Нурлыгаян Байтирәков, хатта академик Геннадий Розенберг та безнең йортта яшәй. Беренче катта Гамилетдин агай Минхажев яшәй. Бик шаян кеше. Безне күргән һайын авылыннан бесәй мыяулаган шикелле мыяуларга ярата иде. Ә без уга ашанып бөтә өй буйлап бесәй эҙләп йөри торгайнык. Опера йырсыһы Габдрахман Хабибуллиндың тауышы бөтә йортҡа яңғырай. Иртәнсәк без уның распевкаһына уянабыҙ, кистәрен ариялар йырлай. Йортыбыҙ гөр килеп тора. Заһир агай Исмәғилевты атайым Өфөгә үҙе алып килгән. Шуға ла улар иң яҡын дуҫтар. Заһир агай хәҙер композитор. Мине күргән һайын: "Эх, ҡыҙым, мин бит һине әсәйеңдең ҡарнында ятҡандан бирле беләм" ти торғайны. Һәм бер ваҡиға һөйләне. Әсәйем миңә ауырлы саҡта атайым, әсәйем, Заһир агай асыға ҡунаҡҡа барғандар. Һәм ҡайтҡанда бөтәһе лә айырым атҡа атланып юлға сыға. Ингәргә тиклем һылай барырға булғандар булар. Ярһыу йөрәкле атайым атҡа менеп алғанда уҡтай атылып алға сауып киткән. Заһир агай менән әсәйем атайымдан ҡалмай бөтөп уның артынан эйәрләгән. Әсәйем ҡарнындағы балаһы өсөн хафаланып, бер туҡтауһыҙ нәҙек кенә тауышы менән: "Арыҫлан, Арыҫлан, туҡтат атыңды, ҡыума зинһар" ти. Атайым ишетмәгәс, Заһир агай көслө һәм яңғырауыҡлы итеп: "Арыҫлан! Арыҫлан тим, туҡтат атыңды! Балам төшөп ҡала бит, Арыҫлан!" тип һөрәнләне. Буласаҡ атай был һүҙҙәрне ишеткәс, атын туҡтатып, артабанғы юлды
әсәйем янында гына барган. Яй еткәс, асыға барһак, мин дә атта йөрергә өйрәнәсәкмен. Планымда бына шул. Әлегә дәресләр эшләргә кәрәк. Укулар башлана. Мен 950 ел, 30 декабрь. Мәктәптән кайттым. Юрган астында фонарь яктагында язышып ятам. Бүген мәктәптә киске уен булды. 11-нче мәктәптән малайлар да килде. Кызлар купшы итеп киенгән, ә мин кызык өчен генә бардым. Кызлар бер мөештә, малайлар икенче якта. Кызлар шабырлаша башланы. Славка килгән. Славка! Матур, олы, кое карагашлы, кара сәсле, бөтә кызлар уга гашык. Бuna музыка куйдылар. Иң беренче булып малайлар арасыннан Славка сыкты ла туп-тура безнең якка куйган. Кемде сакырыр икән ул биюгә? Матур күлдәк, лаклы туфлида сәсләрен матур итеп күргән кызлар Славканы күзәтә. Ә Славка туп-тура кызлар араннан сыкты ла минем яшьләп торган еремә килеп, миңа кулдарын була. Бөтәһенең күзләре безгә төбәлгән. Юк, бәйемәйем дим. Нисек итеп халык алдына сыгырга? Аягымда бит. Буймалар. Йетмәһә уларның табандары тишек. Буймам өсенә кар тулмаһын дип, тишектәренә нәскиләр тыгып куйганмын. Минең юк дигәнемә карабайса, Славка әйбәт дип ныгыша. Ризалашырга тура килде. Таныш бит инде. Славканың атаһы Сәхи Сәетов. Безнең театрда эшләй. Без артист балалары бер-беребезне беләбез. Славканың ысын исеме Һөендек. Бына шулай Славка менән вальс били башланык. Бер яктан нисек итеп көйгә басырга уйлаган, икенче яктан буймамдан нәскиләр килеп сыкмаһын дип куркам. Бәйгә беткәч, Славка мине торган еремә ататып куйды. Мин дә яңа ел кайгыга киттем. Бәлкем биләргә сакырмаган дип сыгып югәрде. Өйгә нисек килеп эләккәнемдә һилмәйдә калдым, оятка калдым. Нишләп кенә театрга инеп, әсәемнең туфлиларын алманым икән? Ярай. Кышкы каникулда булдырган классташларым оныттылар. Ә кызлар шундай матурда. Шуга карамастан, Славка мине бәергә сакырды. Ярай, миңа китап укырга кирәк. Толстойдың «Война и мир» романы мине көтә. Русса матур итеп һөйләргә теләһәң, рус китаптарын кыскырып укытып әйтте рус теле укытучысы. 1950 елдың 31 декабры. Яңа елды каршыларга бездә йылдылар. Театрдан күп артистлар һушта ятып калды. Һугыш бетһәлә, уның афәттәре бетмәне, дип атайым. Мин дә исләйм ул вакытта. Һугыш сыккас, бөтә ирдәрне фронтка аттылар. Атайым нисек кенә һораһа, уны алмадылар. Һин халыктан рухын күтәрергә, театрда һаклап калырга тиеш диләр. Бына һинең урысың, бына һинең
фронт динер. Театрда агит бригадалар оештырылды. Улар фронт хазығына теклем барып иттілер. 112-сі Башқұрт кавалерия дивизия алдында һәм госпитальдерде яраланған солдаттар алдында сығыш яғанлар. Атайым өзі режиссерді өзі ойнайды. Актрисалар түнгі сменаға ішке йөреді. Мин дә инәймә йөреп барайным. Спектакльдан һуң театр подвалына төшеп, һугыштан кайтарылган фуфайкалар, бушлаттар, марлиларны юдылар. Юлган әйберләрнең эсе торбаларда кибеп торуы, тимер тастарның зыңгыравы, апайларның кірпік ұсындағы күз яшьтәре, идән буйлап аккан канлы һыулар, хулаган һайын кан езе үпкәгә тулган кебек. Хатын-кызлар ыйып бияләй бәйләп фронттагыларга ебәрәләр. Мин дә солдаттарга тәмәке янсыгы тектем. Безнең театрдан киткән агайларга ул янсыктар барып йетте микән? Исән кайтһалар, үзләреннән һорар идем. Улар безне туракланган шәкәр кисәктәре белән һыйлай торгайлар. Үзебезнең театр балалары дип аркабыздан һөйәйнеләр. Театр балалары. Мин театр балаһы бит. Тугындан алып ошындамын. Театрга тәү килгәндә миңа ни бары 2 айлыгы булган. Мине талдан үрелгән бишектә килеш сәхнә артында калдырып, атайым әсәйем спектакль уйнагандар. Ниндәй авыр йылдарды еңеп сыккан бу. Атайымдардан буны. Күпме йөрәктәрдә канлы яра, ә күңелдәрдә бушлык. Ул яраларны вакыт дәвалар. Иң мөһиме театр исән калды. Атайым һәм уның белән бергә эшләгән артистлар үзләренең бурыстарын үтәләр. Һәм мин улар белән бик нык горурланам. Яңы ел менән, кадерлеләрем. Сентябрь 1954 ел. Мин студентка. Мин Мәскәүдә укыйм. Луначарский исемендәге ГИТИСта. Безнең укытучылар Станиславскийның кусылары. Бибиков, Пыжова, Пыжков, Старостина укытасы. Мин курсташтарым белән танышам. Улар миңа городская диләр. Городская булһам да эштән куркмайым. Кәрәк булһа өйрәнермен. Ана атайым. Актриса булуыма каршы ине. Барыбер укырга кирдем. Атайым миңа карарбыз, нисек укырһың икән ди. Карарбыз. Мин барыбер теләгемә ирешәсәкмен. 22 ноябрь. Бүгін институтта осрашу болды. Мәскәүдә укыган студенттар да килде, без концерт куйдык. Мин Мустай Кәримдең поэмаһын укыдым. Икенче куплетына җиткәч, күзләрен оныттым да куйдым. Залдан
Кемдер миңа һүҙҙәрен әйтеп ебәрҙе. Кем? Ул Мостай ағай, үҙе ине. Ләкин мин юғалып ҡалманым. Аҙағына тиклем йырып сыҡтым. Молодец, Гуля. 7 март. Рәми менән Рафаэль 2 айырылмаҫ дуҫ килде. Ҡатын-ҡыҙҙар байрамы менән ҡотланылар. Мин Гөлсәсәк. Гөлсәсәк дип миңә исем ҡуштылар. Гөл һәм сәсәк. Ҡыҙыҡ та инде ул шағир кешеләр. Нимә генә булһа ла уйлап табырға тик тора. Яңы исем оҡшап етмәйҙе. Мин быға үпкәләмәйем. Ә егет оҡшай. Эй, ул байрам кисе. Онотҡанда ла мин үҙемде. Һине күрҙем тәүҡат. Күрҙем дә мин. Ала алманым һинән үҙемде. Тымыҡ күлдән йөҙгән аҡҡош кеүек, йомшаҡ баҫып атлап килеүең, сабыйҙарса керһеҙ йылмайыуың, сабыйҙарса ихлас көлөүең. Көлөүҙәре, көлөп килеүҙәре, әллә нишләттесе күңелде. Мин ултырам, һүҙ ҙә ҡуша алмай, хыялый бер кеше шикелле. Әйтегеҙ әле, Рәми ағай, мин нисек күренәм һеҙгә? Уның күҙҙәре шундай һораулы ҡарай. Әйтерһең дә минең яуабымдан уның бөтә яҙмышы хәл ителә. Ә ниңә шулай һорай ул минән? Шундай ғәмһеҙ балала ололарға ғына хас күҙәтеү булырға мөмкинме? Шул ваҡытта Гөлсәсәктең яғымлы, уйсан һоро күҙҙәренә, ҡалын һәм тулҡынланып торған сәстәренә, бәрхәт күк йомшаҡ, бейек, киң ап-аҡ маңлайына, баланыҡы кеүек наҙлы ирененә һоҡланып туймаҫлыҡ. Гөлсәсәк иң оста художниктың бөтә илһамын биреп эшләгән, ғүмер буйы ижад иткән картинаһы кеүек. Һоҡланыу өсөн генә яратылған изге йән эйәһе. 15 июнь. Әҙәбиәт институтын тамамлаған егеттәр бөгөн диплом алдылар. Олар беҙҙе үҙҙәренә Переделкинаға ҡунаҡҡа саҡырҙы. Өҫтәл әҙерләгәндәр, шиғырҙарын уҡынылар, һөйләшеп, йырлашып ултырҙыҡ. Ә иртәгә улар Өфөгә ҡайтып китәсәктәр. Беҙгә күңелһеҙ булыр микән? Гөлсәсәк, мин һиңә хат яҙырмын. Яуапты көттөрмә. Ә мин яҙырмын, Рафаэль. Театрдар бар. Беҙ бөгөн ҡыҙҙар менән ҙур театрға Ромео һәм Джульеттаға барҙык. Джульеттаны Уланова үҙе уйнаны. Тибальттың үлеүе хаҡында белгәс, ул артҡы пландан йүгереп үтеп китте. Уның шул йүгереп үтеүендә ҙур мәғәнә бар. Тәрән ҡайғы ла, сараһыҙлыҡ та, ярҙам һорауҙы шул сәхнәлә. Хәрәкәттәрендә минең тәнем сымбырлап китте. Беҙ Вахтангов театрында яратабыҙ. Миңә Михаил Ульянов, Юрий Яковлев, Юлия Борисова уйнаған оҡшай. Шулар кеүек уйнарға инде. Тамашасыларҙың йөрәгенә үтеп инерлек итеп.
июнь. 1959 yıl. Biz Gittis'te tamamladık. Urra! Bütün egzaminler kıla tapşırdık. Hazırında tup-tura üfüge. Onda bizi tiyatr küte. Yanı roldar. Kup roldar oynargaydı. Türlü roldar. Klassikalar, milli eserlerde. Tragediya, dram, komediyalar. Fərtuna Kiyevga sıқты, Kabardin-Balkar егетіне. Başqalar Башқұртстанға қайтасақ. Рәмзия Эльшина, Роза Каримова, Зинира Атнабаева, Амир Абдразаков, Хамид Ярроллин, Мулаян Хаярголов, Физа Латыпова, Марат Солтанов, Ильшат Имағолов, Хамид Ярроллин һәм мин. Biz kurstaşlarımız менен bir-birimizге эсенеп киттик. Улар ауылдан сыккан, сыныккан, сабыр. Мин городская. Эштең рәтен белмәдем шул. Әмма мин дә төшеп калганнардан түгел. Миндә лә сәм дигән нәмә бар. Метрола идән юлчысы булып эшләнем, типографиялы упаковщик. Унда бик олак эшләмәһәм дә, курсташларымдың ихтирамын яуланым. Bir бүлмәлә biz 7 kız яшәдек. Бергә ашанык, хатта бер ергә барганда бер-беребезнең күлдәкләрне лә кийдек. Моңһау да шатлыклы мәл, әмма шатлык күбрәк. Biz бит яшь артистлар, безне бит Өфе көтә. Һау бул Мәскәү, һаумы Өфе, минең яраткан Өфем. Başına balkı bir kala, ulu kala öpücü bana. Yandırak yanayın dağları, bağırlar yigit hem kızları. Yandırak yanayın dağları, bağırlar yigit hem kızları. Şevaları, ağini ağabırmaları, Muğa koşayım dediğimi, Öpüm yaratan yine. Dağladım yer burayı onları, Ayna var hamşul yaşlıda, Yağıdır mine güzel falan. Ayna var hamhi yaşlıda, Ağıdır güzel falan. Bugün 17 aprel. Эшләй башлаганга ярты ел үткәс, миңә лә роль бирделәр. Арбузовтың «Годы странствий» әсәрен Габдулла Гыйләҗев куйды. Амир Абдразаков егетте, ә мин кызды уйнайым. Габдулла агайдан эләкте. Хатта үбешү сәхнәһен уйнаганда ла арагыздан трамвай үтеп китерлек ара кала ди. Аят булды. Тәүге роль һәм провал. Башка роль бирмәстәр инде. Атайым ярдәм итмәйсә, сөнки сәнгать юлынан китүемә ул каршы булды. Әгәр актриса булырга теләсәң, тормышыңдагы каршылыктарны еңәргә өйрән. Улардан фәһем ал ди. Тик әсәем генә
Йоатқан була. Һин бит минең яшьлек йырым, яшьлек гөлем, былбылым. Тормышымда бул бәхетле күз нурым. Күрмәһә мине йөзеңдә кайгы хәсрәт эҙҙәрен. Яшь түкмә, нур түгелһен. Ваҡыт ҡара күҙҙәрен. Яуһа боҙҙар, ҡупһа дауыл. Иҫһә елдең һалҡыны. Сәскә кеүек аума ергә. Сыҙам бул һин, алтыным. Birinci sentyabr 1969 yıl. Minең улым мәктәпкә бара. Укытыусыға бүләккә дип сәскәне әллә ҡайҙан алырға түгел, Кәсимир апай үҙенең баҡсаһынан алып килгән. Аяз букет тотҡан, ә минең ҡулымда уның портфеле. Ана шулай икәүләп урам буйлап үтеп киттек. Ғафури урамында йәшәгәс, мәктәп эргәлә генә, телеүҙәк янында. Улым үҫте, егет булды. Ә ниндәй ҡыйынлыҡтар менән таптым мин уны. Хатта баланы табырға ярамай. Һинең һаулығыңа зыян киләсәк дигәндәренә лә ҡараманым. Дөрөҫ эшләгәнмен. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, улыма ваҡытты аҙ бүләм. Шуға ла уның алдында үҙемде ғәйепле тоям. Нишләйһең? Бер юлы 4 эштә эшләргә тура килде. Иртән театрда репетиция. Көндөҙ студенттарға сәхнә теленән дәрес бирәм. Кисен телеспектакльдәрҙә ҡатнашам. Ә төндә инде телеспектакльдәрҙә уйнайым. Шулай итеп, башҡортса фильмдарҙы башҡортсаға әйләндереп, тауыш яҙҙырабыҙ. Ярай, Аяз, үҫкәс үҙең аңларһың әле. Берәй ваҡыт, ҡартайғас, ейәндәремде ҡарап, өйҙә генә ултырырмын, йәме? Әлегә хәйерле юл һиңә. Яҡшы уҡырға тырыш, балам. 9 октябрь 1968 йыл. Сезон асылғанға 2 ай үтте. Ваҡытым етмәй. Быйыл да хөкүмәт концерттарында алып барыусы булып йөрөйөм. Ауыл хужалығы эшсәндәренә арналған концертта Мәғәфүр Хисматуллинды иғлан иткәндә регалияларын дөрөҫ әйтмәнем. Йырлап сыҡҡас, ағай бик ҡаты шелтә бирҙе. Артистарҙың званияларында дөрөҫ әйтә белмәгәс, бында һиңә ни ҡалған ти? Яуап бирә алманым. Ғәфү итегеҙ тип кенә шуғырланым. Ул хаҡлы. Ришкат ағай Фәйзи телевидениялар режиссер. Ул телеспектакльдәр ҡуя. Мине лә уйнарға саҡырҙы. Башҡорт телендә лә, рус драм театры артисттары менән русса уйнайым. 2 йыл эсендә Леонид Зориндың «Варшавская мелодия» һәм Пушкиндың «Каменный мост» әҫәрҙәрен эшләп сыҡтыҡ. Рифкат ағай бик яҡшы режиссер. Ул мине аңлай, тоя. Уның менән эшләүе бик еңел. Театрда ролдәрем булмағас, телевидениела, радиола йөрөйөм. Теле һәм радио спектакльдәрҙә уйнай торғас, оҫтара төштөм. Үҙ-үҙемә ышанысым артты. Быны коллегаларым да тоя башланылар. Иғтибар итәләр. Телевидениеға диктор итеп эшкә саҡыралар. Уйлайым тием. Ә ысынында мин инде күптән хәл иткәнмен. Мин театрда ҡалам. Мин ҡасанда булһа йондоҙлы сәғәтемдең һуғыуына ышанам. Сабыр булырға һәм эшләргә кәрәк. Тырышҡан ташҡа ҡаҙаҡ ҡаҡҡан тиҙәр бит ул. Театр ул тырышҡанды, тоғролоҡто ярата. Мин
Үземнең театрымда калам. Мин киноға түштім. Ай тутылган түн киноһын төшерделәр. Мин Тәңкәбикә ару башлыгы. Фильмның режиссеры миңа каранылы. Һин ябыкһың тине. Химерергә кирәк тине. Мин рәхәтләнеп ашадым. Көненә 6 тапкыр ашап, химереп түк-түгәрәк булып беттем. Бер көндә режиссер янына дусты килгән. Режиссер миңа карап, "Бына героиня Тәңкәбикә башкорт кызы" дигән булды. Дусты миңа каранылы. Башкорт кызы, күле кызы, латыштарга охшаган дигән булды. Нишләйһең инде? Һөнәрең шул булгас, бер химерәһең, бер ябыгаһың. Профессияң шуны талап иткән. Шафак. Приворожи. Ты лучше от Кигета. Когда луна за облако зайдет, проникни в юрту белую его. Не искушай свекровь. Побойся Бога. Я не хочу, чтобы слезы Зубаржат обрушились проклятием на меня. А Зубаржат подумают другие. А ты беспокойся о себе. Или век, как дура вдовствовать желаешь. Или кровь. Не воспаляет Акигета. Шафак, он нравился когда-то мне. Не скрою. Такой весь ясный. Словно лунный месяц. Казалось, свет исходит от него. На этот свет душа моя летела. Волнение непорочного полна. Теперь другое. Сердцем безраздельно он Зубаржат одной принадлежит. Тебе его назначила судьба. Тебе! Орлицей надо быть, а не вороной. Пойдешь. Ты нынче как Егету. Я женщина живая. Не монашка. Не мучь меня. Не соблазняй свекровь. Театр яңы бинага күсте. Мин Пальмираны уйнаным. Үземдә, гомеремдә беренче тапкыр канәгатьләнү тойгыгы кисердем. Мин үземдә көз тойдым.
Мәскәүдә үткән гастрольдәр вакытында тәнкыйтьчеләр минең Пальмирамда нык мактадылар. Башкорт сәхнәһендә Вальтер, Пальмира ролендә Гөлли Мөбәрәкова. Нисегрәк яңгырай, ә? Башкорт театрында Медеяны уйнай алырлык актриса тулды. Котлайбыз, динеләр, тәнкыйтьчеләр. Бұл уңышта башым гына әйләнеп китмәһә ярар ине. Рәхмәт һиңә, Пальмира. Миңә йән өрдең. Мең рәхмәт. Титәк театрыбызда Сыңгыда Айтматовтың әсәйер әсәповесі бойынса спектакль қоясанбыз. Миңә Алиман ролен бирделәр. Алиманды ла шундай уңыштар көтә ине. Ә мин тырышасакмын. Бұл мәңгілік құяш бүгін минең өсөн генә яктырта алыр төсле. Шулай олаграк балкы құяшым, һинең нурларыңда кыйынгым, ижад иткем килә, құяшым. 12 ноябрь. 1986 ел. Халык арасында агартык эшләре алып барабыз. Күңелле дә, авыр да артист тормышы. Bir төркем артистлар Асанбаевтың Кызыл Паша спектакльеннән серияга астылар, ә без Әсәйләр һәм бәпәләр спектакле менән гастрольләргә сыгып киттек. Тик катын-кызлар төркемдә. Рива Исхакова кассир булып сыкты, ә мин төркемдең җитәкчесе. 2 көнлек Кырмыскалы районында спектакль куйдык. Халык шыгырын тулы, клубтар бәләкәй. Тамашасы клубка һыймаганлыктан тышта, йөк машина башында уйнанып спектакль. Бүген Салават районына килеп еттек. Унда да 4 спектакль уйнарга тиешбез. Юлда килгән вакытта автобустың бензины бөтеп туктады. Шофер әйтә, минең эшем баранка әйләндерү, бензин эзләп түгел ди. Киттек Бәдрива менән күрше авылга бензин эзләп. Бер шоферны таптык, унан бензин һатып алып, авыр канистраны һөйрәп киләбез. Етмәһә өстән каргатыш яңгыр ява башлана. Килеп етеп автобуста спектакльләргә әзерләнгән костюмнарга төренеп йылындык. Ә клубка килеп ингән сәйсеп тагында йылынып алып, спектакль уйнанып. Спектакльдән һуң ятакка барып урынлаштык. Ундагы һулы икшәр калын матрас ябынып ятабыз, ә куеннарда кияүчектар. Кияүчектар дип бер йылы һулар тутырылган шишәләрдә шулай йөртә инек. Бuna шул кияүчектерде косаклап, йоклап киттек тә инде без. Мин анекдот һөйләй белмәйм. Ишеткәндәр әле хәтеренә калмай. Анекдоттар ул тормыштан сыга икән. Бана кисә генә 1 сентябрь минем белән шундай анекдот булды. Салават Кустымдың туган көне. Бөтә тугандар белән йыелганбыз. Мин тәмле итеп плов пешердем. Шаугыр килә. Кинә телефон шылтырады. Мин трубканы алдым. Онда театрның директоры Нәҗибәк Шайкамалович Хафизов шылтырата. Гөлли, хәлдәрен нисек, авырмайһыңмы дип тыныс белән итеп карый. Мин әйтәм, бик яхшы кәефтәр. Бына Салават Кустымдың туган көне. Мин плов пешердем. Әйдәгез безгә кунакка дип. Нәҗибәк Шайкамалович, плов тәмлелер ул. Бына һинең спектаклеңдә кем уйнар икән ди. Башыма яшен хуккандай булды. Тиз генә такси алып Черниковкага Умпога һапырттым. Монда мин уйнай торган спектакльдә 1 сәгатькә минең өсөн туктатып торгандар. Бөтенләй башымдан сыккан. Бына шундай анекдот булды. Бына бүген шуның өсөн шелтә выговор алдым. Бына шулай ул артист һәр вакытта ла кыйнап булырга тиеш. Тикбәл. Минеке.
Биләһәм кайда китте. Атыңды минән артығырақ күрдең. Мин дә ат яратам. Шуға һине аңладым. Әммә был юлы китәм. Китәм. Мин Акбузат аяктарын тавышын ишетәм. Акбузат кайтып килә. Акбузат кайтып ел. Юбилей айқанлы китабын басылып сықты. Китапта әхирәтім язды. Әхирәтім менән бәйле бала сақтағы бір хәл итмә килеп төште. Оның туған көнін үткәргә оларға килгәйнек. Шунда китапта арасындағы бір шкатулка күземә салынды. Шкатулканы алып, эсен асып караган, онда бәләкәс кенә елтар шул тиклем матур кайсы ята. Кайсыны алдым да кемә тыктым. Бармактарым уның устарына сәнселүенә карамастан, кайсыны өйгә алып кайттым. Өйгә кайткас, кайсыны карават астында утырган буш сәй кабына яшердем. Үҙем түҙмәйем. Минут һайын карават астына инеп, кайсыны карайым. Әсәйем минең ниндәйҙер йәшертен эш эшләүемде һиҙеп ҡалды. Уға ҡайсы тураһында әйтергә тура килде. Балам, был ҙур гонаһ икәнен белмәйһеңме ни? Кеше әйберенә тигәндәрҙең теге донъяла ҡулдары ҡорой да, өҙөлөп төшә, хәҙер үк илтеп бир тине. Мин ҡулдарым өҙөлөр тип ҡурҡып киттем. Ҡайсыны кеҫәмә һалып алдым да, Суфияларға йүгерҙем, һиҙҙермәй генә урынына алып барып һалдым. Бына ошо ҡайсы мажаралары миңә ғүмерлек һабаҡ. Ә ул ҡайсының хужабикәһе Суфия Ғилман ҡыҙы Ҡусимова миңә ғүмерлек әхирәтем булды. Октябрь 1997 ел. Көндәлекте күптән язманым, вакыт етмәне.
Әсәйем дә безнең аранан китеп барды. Ул атайымдан һуң тагы 20 ел яшәне. Атайымды һагынып яшәне ул. Фани дөньяла гомер алагынаса бергә яшәргә насип булмаһа ла, теге дөньяла улар бергәлер дип ышана. Улар бит бер-береһен бик яратып яшәне. Ләкин икеһе дә ғорур, үз күзле булды. Декабрь 2016 ел. Түрлі уйлата. Мүбәрәктен қады. Данлыклы фамилияны йөртергә хаклы икәнемде 1000 кат тиремде, күз яшьләремде түгеп исбат иттем. Нигә һәм бүген көндәлегемә бу хакта язам әле? Бәлки көчле каты булган һинең алдыңда гына булһа, арылыр өсендер. Әйе, атайым хаклы булган, 1000 кат хаклы. Хәләл көсең менән түккән, хәләл көсең менән яблаган кадерлерәк була. Мине уйнарга теләгәнемде белеп сәхнә үз косагына алды. Шәфәк, Тәмкәбикә, Медея, Филомена Мартурова, Олы инәй. Әйе, һанай китһәң күп булар. Әмма уларның һәр береһе минең өсөн каберле. Уларда минең йөрәгемдең йылыһы, сәхнәлә мин уларга гомер бирдем. Сәхнәгә тәүләп аяк басуыма 57 ел. 57 ел, 57 көн кеүек үтеп тә киткән. Ә хәзер тыуган, яраткан коллективым мине олылап юбилеемды үткәрә. Ошо бәхет түгелмени? Бәхет дигән сан. Әлбиттә, олы бәхет. Бына һеҙҙең көндәлегегеҙҙең һуңғы бите ябылды. Әммә ләкин тормош дауам итә. Алда ла шатлыҡтар менән, ижад менән, яңы таҫираттар, яңы яңылыҡтар, ниндәйҙер ваҡиғалар менән тулған Аллаһ Тәғәлә биргән ғүмербеҙ бар әле. Шуға ла беҙ һеҙгә яңы көндәлек бүләк итәбеҙ. Һеҙ беренсе битен асып, бөгөн бына тантаналы кисә тамамланғас, бүгінгі кисә нисек үткән? Кемдәр килгән, кемдәр ҡотлағандар, нисек ҡотланылар, һеҙҙе ниндәй сәскәләр, күпме сәскәләр биргәнлеген, һәм дә үҙегеҙҙең ниндәй тәьҫираттар туғанығыҙҙы барыһында түкмәй, сәсмәй яҙарһығыҙ. Сөнки алдағы ғүмерегеҙ әле бөтмәҫ, төкәнмәҫ булһын, Гөларсланна. Шуға ла һәр ваҡыт шатланып, гел йылмайып йәшәгеҙ. Yeah.
Пальмира, Гүлли Мүбәрәкованың тәүге уңышлы ролі. Әмин? Әхин, Шәфәт. Әхин қайдан біле? Сөнки һин ай тотылған төндә спектакленән мин дә унан. Мин уйнаған спектакльдә Тәңкәбикәне Бикбулатова үзе уйнамый. Әйе, икенсеһендә уны Гөлли уйнаны. Кино ала Тәңкәбикәне Гөлли уйнаны. Мин актрисаның төп роле. Туктабай бисә, ашыкма. Мин тәүге тапкыр уңыш килтердем уға. Хатта Мәскәүҙе шаулаттым. Критиктар мактанылар. Димәк, был кисәне мин албарырға тейешмен. Туктар, ниңә һин? Мин дә Гөлли өсөн бик ҡәҙерле. Кисәне мин алып барырға тейешмен. Мин уның уңышлы роле. Ҡыҙҙар, туҡтағыҙ. Мин Филомена. Мин шундай ғәжәйеп матур, нәфис буйһынлы, егеттәр
әне мин алып барырга тиешмен. Мин алып барырга. Мин нәркәс, мин яшь. Сәхнә бит яшьлекте ярата. Туктагыз әле, иң яшы мин Гөлназира. Димәк, мин алып барырга тиешмен. Юк, мин алып барырга. Мин. Бунау яшьтәрде әйтәм. Яшьлек юләрлек ул. Картлыкта маһирлык. Балаларга хәзер везде почет. Кыздар, бәхәсләшмәйбез, шаулашмайбыз. Һез дә, мин дә бүген икенче планда. Бүген сәхнәлә төп героиня, безгә сәхнәлә гомер биргән актриса. Башкортстандан атқарылған Ресейдің һәм СССРның халық артисткаһы Башкортстан Республикаһының Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты, Өфе қаласының почетлы гражданины, профессор Гүлли Арыслан кызы Габанакова. Бүтәгедле бер тигез яратам. Бүтәгедле үлеп яратам. Сөнки мин һезгә ян үрдем. Минең йөрәгемнең яртыһы һездә, һез минең күлемнең түрендә һәр вакыт, көндә, елдар буена һакланаһыз. Бүтәгедле яратам. Бер тигез. Ханым, уңайлы ултырағыз, әйтігім зинһар, креслоғын уңайлымы? Уңайлы, бик тә уңайлы. Уңайлы дебидән, һаман шул Гөлли икән, барына риза. Ысынлап та уңайлымы, Гөлли ханым? Әйе, ысынлап та бүген ул юбилей. Шуға һәр теләге, һәр үтенесе безнең өсөн закон. Минемчә артык уңайлы түгел. Шулаймы? Без ҡәнәғәт түгел, ҡыҙҙар. Шулай бит? Әйе, бер ҡәнәғәт түгел. Ә ни өсөн? Ни өсөн? Сөнки бында сәхнә бизәлеше һинең исемеңә тап килмәй. Гөлли, Гөлле. Ә ҡайҙа гөлләр? Сәскәләр ҡайҙа? Сәхнәгә! Гөлдәр тулы кәрсендәрҙе һеҙгә итәләр. Башҡортостан Республикаһы башлығы Рөстәм Зәкимов Хәмитов һеҙгә оло ихтирамын бирҙеләр. Башҡортостан Республикаһы хеҙмәте премьер-министры Рөстәм Хәбибулла Марданов, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай рәйесе Константин Борисович Толкачев һәм Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Юмабикә Сәләхетдин ҡыҙы Ильясова, Өфө ҡала хакимиәте башлығы Ириф Ишмөхәмәт улы Ялалов, Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зөһрә Йыһанур ҡыҙы Рәхмәтуллина, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай депутаттары Рәшит Хысҡулла улы Хәйруллин, Розалия Шәфиулла ҡыҙы Хисмәтуллина, Альберт Әмир улы Әхмәтшин, Илдар Мулланурович Гарифуллин, ВТБ банкы филиалы управляющий Өфө ҡала советы депутаты Айдар Сабир улы Зәбәйеров, бүгенге кисәнең продюсеры һәм менеджеры Зилара Раян ҡыҙы Йомағужина. Хаттаҡлар эшҡыуар Венера Гаминовна Әхмәтьянова һәм театр коллективынан был сәскәләрҙе ҡабул итеп алығыҙ. Һеҙ кемесеҙ, Гөлли ханым? Гөлли ханымдың исемеңә тап килде хәҙер. Гөлли Арыслановна. Ә бында нисә сәскә икәнен беләһегеҙме? Сәхнәлә 57 йыл эсендә алған
сәскеләрдің 4-тән 1 өлеше генә бында. Без сәхнә артында ханалы, бында 1111 сәскә. Гөлли, һин бүген бәхетле, һинең юбилейың. Бuna бұл тәңкәбикәне әйтәм, алдан төшөп йөрөһәләр. Һәм бит һинең ижадыңда бер дә бар бит. Таныйһың микән, Гөлли? Булмаса, йөрәккә йиммәгән. Рәхмәт, төшкерә Гөлли, таныйһың бит. Ҡара, минең өсөн бит теге йоҡоһоҙ үткәргән төндәреңде иҫләйем бит мин. Беләһеңме, тырышҡандарым юҡҡа булмағыҙ икән, юҡҡа булмаған мин әйтәм. Сөнки бит һин теге Хафаса роле өсөн Салават Юлаев исемендәге премия менән бүләкләндең. Аллаға шөкөр әйе. Хөкүмәттә әйтәм, Аллаға шөкөр. Һинең эшләреңде һәр ваҡыт лайыҡлы ҡабул иттеләр, әйе. Һәр ваҡыт һиңә иғтибарлы булдылар, ихтирамлы булдылар, Аллаға шөкөр. Бына бөгөн дә бит улар бына залда ултыралар, күркәм булып ултыралар килгәндәр. Рәхмәт төшкөрө, рәхмәт, әйе. Ҡуш йөрәкле ҡатын ҡыҙҙарҙы уйнанығыҙ. Ә шулай да күңелегеҙ менән барыбер наҙлы, хисле, нәзәкәтле ҡатын ҡыҙһыҙ. Бына мин һеҙҙең Гөлнәзирәң, тап шулай. Хатта бер аҙ шиғри күңелле лә һеҙ. Ҡотлау өсөн һүҙ шағирә, абруйлы етәксе һәм әүҙем йәмәғәтсе, Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Йомабикә Сәләхетдин ҡыҙы Ильясоваға бирелә. Хөрмәтле, ҡәҙерле Гөлли Арслан ҡыҙы, һеҙҙең исемегеҙ ҙә гөл, үҙегеҙ ҙә ижадығыҙ менән оҙаҡ йылдар буйы гөл кеүек һоҡландыраһығыҙ. Сәскә мәңгелек тупраҡтан ҡөҙрәт алған кеүек, быуаттан быуатҡа күсә килгән ҡиммәттәр аша сәхнәнән өндәшәһегеҙ, сафлыҡ өләшәһегеҙ. Театр ябай ғына хәл-ваҡиғалар аша кеше генә түгел, кешелек өсөн дә мөһим бурыстарҙы иҫебеҙгә төшөрә. Һеҙ башҡарған бихисап образдар беҙгә берсә халҡыбыҙҙың күңелен төшөндөрҙө, берсә бөтә донъя буйлап та бәндә йөрәгенең бер ишеткәнен дәлилләне. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙҙең алдығыҙҙа баш эйәбеҙ һәм Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай, уның рәйесе Константин Борисович, бөтә депутаттарыбыҙ исеменән, ихлас күңелдән бөгөнгө матур байрамығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Менә бөгөнгө ошо залда ла беҙҙең депутаттарыбыҙ ултыра. Һәм һеҙгә иң изге теләктәребеҙҙе теләп, беҙҙең парламентыбыҙҙың иң юғары наградаһы, маҡтау грамотаһын тапшырабыҙ. Гөлли, һинең йәшлек йылдарың үткән Мәскәүҙән дә ҙур сәләм бар. СССР-ҙың халыҡ артисткаһына Рәсәй Федерацияһы мәҙәниәт министры Владимир Мединский ҡотлау һүҙҙәрен телеграммаша еткерә. Рәхмәт. Уҡыйым, йәме? Уважаемая Гөлли Арслановна, примите самые искренние поздравления с юбилеем. Вы принадлежите к числу выдающихся артистов, унаследовавших ценности русской театральной школы, и мастерски сочетаете классические традиции с национальным колоритом
башкирского театра. Своим творчеством вы вносите неоценимый вклад в развитие театрального искусства Башкортостана и всей России. Желаю вам доброго здоровья, вдохновения и благополучия. Министр культуры Российской Федерации Владимир Мединский. Сәхнәгә олы ихтирамнан үҙебеҙҙең Башҡортостан Республикаһы Мәҙәниәт министрлығын саҡырайыҡ. Шулай итеп сәхнәлә Әминә Ивни ҡыҙы Шафикова. Biz бәхетле кешеләр. Башҡорт халҡы бәхетле. Беҙҙең башҡорт халҡының данлы, бейек, шул хәтлем талантлы ҡыҙы бар. Гөлия Арсланова, беҙ һеҙҙең менән ғорурланабыҙ. Һеҙҙең бар тормошығыҙ Башҡорт дәүләт академия театрына бағышланған. Һәм дә һеҙ уйнаған ролдәр бөгөн дә беҙҙе рухландыра, илһамландыра. Һеҙ Өфө дәүләт сәнғәт институтында уҡытып, бөгөн дә йәштәрҙе, беҙҙе, барыбыҙҙы ла алға барырға өйрәтәһегеҙ. Үҙебеҙҙең мираҫыбыҙҙы һаҡлап, һеҙгә беҙ бөгөн тиңләшәбеҙ. Һәм дә Салауат Талғатович әйтеп китте, аның өсөн Гөлия Арслановна ерәсә. Ә минең өсөн Гөлия Арслановна оло инәй. Һәм дә ысынлап та беҙ мин бала саҡтан был сәхнәлә ҡараған иң беренсе спектаклдәрҙең береһе ул оҙон-оҙаҡ баласаҡ ине. Һәм дә шул ваҡыттан мин Гөлия Арслановна оло инәй итеп йөрөтәм. Һәм дә тағы бер әйтәм, беҙ бәхетле, беҙҙең һәр беребеҙҙең үҙ күңеленә яҡын Гөлия Арслановна бар. Һеҙгә ҡоростай сәләм. Сәләмәтлек, һеҙгә оҙон ғүмер һәм дә аҡ юллар. Гөлия ханым, итальян кында бөгөн һиңә килде. Мин Фиомена Мартурана. Һеҙҙә шундай һауа ҡайҙан менән Италияла? Нишләп? Алһау, йәнең алһау Америка янына барыр инең, әгәр дә $1,000,000 бирһәм? Бер ваҡытта ла бармам. Нишләп? Сөнки мин үҙемдең Башҡортостанымды яратам. Үҙемдең Өфөмдө яратам. Шулай бик дөрөҫ, Өфө халҡы һеҙҙе бик ныҡ ярата, Гөлия Арсланова. Өфө ҡалаһының почетный гражданины Гөлия Мөбәрәкованы ҡотларға Өфө ҡала округы хакимиәте башлығы Ирек Ишмөхәмәт улы Ялалов килгән. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кич, хөрмәтле Гөлия ханым, хәйерле кич, хөрмәтле тамашалар. Вы знаете, стоя на этой легендарной сцене, я предполагал, что буду очень сильно волноваться, поэтому речь я себе написал. К сожалению, вот сейчас проконсультировался с Салаватом Талгатовичем, оказывается, давно уже суфлерских будок нету, поэтому буду читать. Да. Сегодня в нашем городе по-особенно праздничная и торжественная обстановка. Виновницей этого торжества является всеми нами любимая, истинно народная артистка Гульнара Арслановна Мубарякова. Уфимцы знают вас как блистательную, талантливейшую актрису, считают вас настоящим украшением столичной театральной сцены и высоко ценит ваш огромный вклад в развитие театрального искусства. К этой вершине вы шли долгие годы, неутомимо трудились, находясь в постоянном поиске и вкладывая в любимое дело весь свой незаурядный талант, все свои силы, всю свою жизнь. Вы коренная уфимка. Родились в именитой актерской семье Арслановны Мубаряковой и Рагиды Янбулатовой. Первый раз вышли на сцену в 7 лет. Свыше 50 лет работали в Башкирском государственном академическом театре драмы имени Мажита Гафури. Хотя, конечно, слово «работали» в вашем случае не очень точно отражает вашу сущность.
Вы творец большой буквы, и каждая ваша роль – это результат упорного труда, настойчивости, невероятной работоспособности. Вы известны как театральный режиссер и признанный педагог. Сегодня, в день вашего юбилея, уфимцы аплодируют вам и желают доброго здоровья, счастья, благополучия, любви и уважения ваших близких и родных, учеников и воспитанников, новых творческих высот, достижений и свершений. Выражаю вам, Гульдар Аслановна, благодарность за неоценимый вклад в развитие культуры и искусства нашего родного города. Хочу вручить вам почетную грамоту администрации городского округа города Уфа Республики Башкортостан, а также памятный подарок и замечательные цветы. Подарок этот, первый такой экземпляр, вы знаете знаменитый фонтан, который мы создали, вот он выполнен с посеребрением южноуральскими мастерами, и первый экземпляр вот такого подарочного набора, Юлия Аслановна, мы дарим вам. Бүләктәрегез өчен һәм әлбиттә йылы һүзләрегез өчен. Гүлия Арслан кызы, бүген инде үз сиратыбызда котлауларны дәвам итәбез. Ә хәзер сәхнәбез түренә Өфе кала советы рәисенең беренче урынбасары Руслан Закир улы Султановты чакырабыз. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Дорогая наша Юлия Аслановна, от имени Валерия Николаевича Трофимова, от своего имени, от имени всех депутатов городского совета, позвольте поздравить вас с таким прекрасным праздником, с вашим юбилеем. В нашей республике много достойных деятелей культуры, много прекрасных артистов. Но ваши таланты, ваши заслуги оценены по-особому. Мы преклоняемся перед вами. Вы воспитали целую плеяду артистов. Многие режиссеры мечтали работать с вами. И за это вам огромное спасибо. Позвольте в этот торжественный день вручить вам почетную грамоту городского округа, совета городского округа, этот почетный знак. И, поклонившись, сказать вам Аллах рахмат хизмет. Безгә бүгенге кичәләрдән менә булганлыгы өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Кадерле дуслар, шулай да бүгенге кичәбез безнең дәвам итә. Ә инде сәхнә түренә мирас, йыр һәм бию фольклор ансамблен чакырабыз. Рәхмәт итегез.
дәртле бейулерге бізін Гүлярхан қыбы. Хет сетилдерде, санаторийларда ял етуге қарағанда, өзігіз өз құлдарығыз менен асыла қалған йортты өттен көрәһігіз. Әхәрәр сәхнәгә бен һеҙҙең атайығыҙҙың тыуған ауылынан, тотош Белорет халқынан, Белореттан килгән вәкилдәрҙе сәхнәгә саҡырабыҙ. На сцену приглашаем главу администрации Белорецкого района Владислава Геннадьевича Миронова и руководителя управления по культуре администрации Белорецкого района Залифу Ахмадеевну Аглямову. Просим вас на сцену. Хәрлікіз, хұрматлы Гүлия Арслановна, хәрлікіз, хұрматлы достар, глубоко уважаемая Гүлия Арслановна. Добрый вечер, дорогие друзья. Действительно, этот вечер настолько добрый. И позвольте мне в этот замечательный вечер поздравить вас, Гүлия Арслановна, от имени Совета и администрации муниципального района Белорецкий район, от имени всех белоречан, с вашим юбилейным днем рождения, с юбилейным годом рождения. Мы считаем вас настоящей нашей белоречанкой. Потому что в созвездии блистательных имен, прославивших Белорецкий район, замечательно и ярко светит звезда вашего таланта. В славной династии Мубаряковых, ставшей символом профессионального театрального искусства нашей республики, вы преуспели во многих ипостасях. Ни один приветственный адрес не вместит столько блистательных ролей, ваших регалий, заслуг. И сегодня действительно нет смысла их перечислять, потому что перед нашими глазами промелькнула вся ваша жизнь и вся ваша замечательная театральная деятельность. Сегодня я хочу сказать, что самое яркое впечатление, которое лично на нас произвела та ваша жизненная история, то, что вы сегодня блистательный человек, блистательная женщина, блистательная актриса. И сегодня, будучи профессором кафедры режиссуры, мастерства и актера в Уфимской государственной академии искусств, вы дали путевку в большое искусство целой плеяде молодых, прекрасных, талантливых дарований. Но на самом деле мы вас знаем как чрезвычайно скромного человека. Вы человек бесконечного обаяния, образец высочайшей нравственности. Вы состоялись как художник с большой буквы. В самом высоком смысле этого слова. Дорогая Гүлия Арслановна, многие вам лета. Низкий поклон и бесконечное уважение от всех жителей Белорецкого района. Продолжайте восхищать вашим талантом своих благодарных поклонников. Мы вас ценим, любим и боготворим. Доброго вам здоровья, благополучия и счастья на долгие годы. С юбилеем вас! Байрам менен! Қадірлі Гүлия апай, мүлайым, из киткіс шибер, хәләтле, талантлы, Башкортостаныбыздың йөзек кашы. Без шундый һеҙҙе яратабыҙ, ихтирам итәбеҙ, гел һеҙҙең килеүегеҙҙе көтөп торабыҙ. 100 йәшәгеҙ Алла бирһә, иман-исән һау булығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Спасибо большое за теплые слова. Гүлли, һинең тормошыңда Салауат исеме бик еш осрай. Кинофильмда атайың Арыҫлан Ҡотлоәхмәт улы Салауат образын тыуҙырҙы һәм ҡустыңа ла Салауат исемен бирҙе. Һин үҙең Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһына һәм Салауат Юлаев орденына лайыҡһың. Ә бына мин, Гөлнәзирә, тағы бер Салауатты ошонда сәхнәгә саҡырам. Мостай Кәримдең трагедияһы буйынса ҡуйылған Салауат спектаклендә Салауат ролен башҡарыусы, Башҡортостандың халыҡ, Рәсәйҙең атҡаҙанған артисы, Башҡортостан театр эшмәкәрҙәре союзы рәйесе Әхтәм Әхәт улы Абушахманов.
оңай келе. Академия театрыбызда академик актрисабыздың СССР'дың тарқалуына 25 жыл толған ғасырда Башқұртстанның ең соңғы СССР'дың халық актрисасы Гүлия Арслановнаның бүгін кешегіне елдік. Байрам менен һеҙҙе. Бүгінгі саҡ ҡына студент саҡтан башларға икән. Біз ауыл малайҙары мында артистлыҡҡа уҡырға килгәндә, ошо ГИТИСтан ҡайтҡан актрисаларға һоҡланып, ғашиҡ булып йөрөйөнөк. Оларҙы ул Гүлбия Арслановна, Роза Кәримова, Зинира Атнабаева, һуңыраҡ Фәрдүнә Касимова ла килеп ҡушылды шулар дейенә, төркөмөнә. Беҙ уларҙы урамда арттарынан иәреп ҡарап бара торғайныҡ һоҡланып. Уларҙы урамда ҡарау өсөн генә лә ярты стипендиябыҙҙы бирергә әҙер инек. Буғынан ул беҙҙе уҡыта башланы сәхнә теленән. Беҙ Гүлбия Арслановнаның иң беренсе уҡыусыларыбыҙҙыр моғайын. Бер аҡыл кеше әйткән, һин кешене уҡытып, үҙең уҡыясаҡһың тигән. Бына ул үҙе уҡып, профессор булды. Шунан һуң инде беҙ театрға килдек. Иң ҡыҙығы шунда, бына әле әйтеп киттеләр, Салауат Юлаев Салауат спектаклендә уҡытыусы менән мөхәббәт уйнарға тура килде. Ә ул бик еңелдән түгел икән. Эт булдык. Роза Кәримовна бер уйнағанда, мөхәббәт уйнаймыз, сәхнәлә үбешеп, ире министр культуры Кәримов, ҡарап ултыра сәхнәдән. Эт булдым мына шулай. Бына шул дәүерҙән алып, студент дәүеренән алып, беҙ Гүлбия Арслановнаны яратып, күҙәтеп киләбеҙ ролдарын. Күпме ролдар уйнаны ул. Күпме уйҙар, күпме кисерештәр, күпме шатлыҡтар, күпме ҡайғылар. Аны тулыһынса Гүлбия Арслановна үҙе генә белә. Беҙ уның остығын ғына беләбеҙ. Бына бөгөн әйттеләр, ул ошо кисерештәр, һалыштарҙан башҡалар аша килеп, театрҙың инәһе булды тиделәр. Ә инәй булыу ул ҙур яуаплылыҡ. Инәйҙәр хәҙер нигә китте, шундай бер мода алды. Мин нимә әйткем килә? Бөгөнгө кисәне байрам да тиделәр. Ысынлапта байрам. Әммә ләкин ул беҙҙең йәш быуын өсөн йәштәр бик күп сәхнәлә күрҙегеҙ. Ул һабаҡта бөгөнгө юбилей. Бөгөн ил инәһе, халыҡта бит шундай һүҙ бар. 60-ҡын ашаһаң да 6-ҡын ашама тигәндәр. Бына мин Гүлбия Арслановнаға ошо ил инәһе булыр. Ошо йәштәрҙең күңелен ашатып, байытып, киләсәктә лә оҙон-оҙаҡ йәшәүен теләйем. Бында әйтеп киттеләр, Гүлбия Арслановнаның йәмәғәт алдында ла йөҙө бик матур булды.
бик күп ямағат эшләрен башкарды, депутат та булды. Бuna min xətrimdə teatrға келген вакытта ул яш ул вакытта бит ойыны бүгін істеді Союз театральный деятель деп белгіледі. Шунда ул яшьтәр секциясын җитәкләде. Һәм бик күп соралар күтәрде ул яшьтәр белән. Без әле дә бuna шуны хәтерләп, исләп яшәйбез. Бuna шуңа күрә Театр эшмәкәрләре союзы Гөлия Арслановнаны юбилей айканлы үзенең иң зур бүләге театрга алган хезмәтләре өчен, театр җәмәгатьчелегенә туры булган өчен уны Станиславский исемендәге алтын медаль белән бүләкләй. Бірге әсерге алындар. Рахмат сізге, Әхтәм Әхтәмұлы. Әхтәмәға әйтмешләй, һәр үз заманында Гүлия Арслан кызына гашык булган безнең яшьтәребез дә бүгенге көндә дә уга гашык булып яшиләр. Шул егетләребезнең береһен сәхнә түренә сакырып килә. Талантлы егетләребезнең береһе Артур Кунакбаев. Һәм үзенең ярымын котлап үтмәкче. Yine
институты 1967 елда барлыққа келе Әхет Гүлі Арслан қыды шул елда онда педагог болып эшләйген һәм бүгінгі күндә профессор. Һеҙҙе ҡотлар өсөн уҡытыусылар, студенттар исеменән ҡотларға Заһир Исмәғилов исемендәге Өфө Дәүләт сәнғәт академияһы ректоры Әминә Ибраһим ҡыҙы Әсфәндиярова килгән. Беҙ сәхнәбеҙ түренә саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Һәм әлбиттә сәхнә түренә Таңсулпан Даһи ҡыҙы Бабичева. Рәхим итегеҙ. Гүләрсланны, хөрмәтле йәмәғәт, саҡ ҡына буталсылыҡ булды. Әминә Ибраһимны беҙҙе ебәрҙе һәм бына ошонда сәнғәт, Заһир Исмәғилов исемендәге Өфө Дәүләт сәнғәт институтының һеҙгә булған тәрән ихтирамы, ҡайнар мөхәббәте бөтәһе ошонда яҙылған һәм беҙ бында күмәкбеҙ. Беҙҙең арала иң оло беҙҙең профессорыбыҙ Фатна Ҡасимовна ултыра. Һеҙҙең курсташығыҙ Фатна Ҡасимовна һәм рәхим итегеҙ бында. Һәм һеҙ уҡытҡан, бөгөн инде үҙҙәре профессор булған уҡытыусылар. Һәм беҙ бына шулай күмәкләп сыҡтыҡ. Үҙебеҙҙең һеҙгә булған ихтирамыбыҙҙы әйтергә. Гүләрсланны, беҙ уҡырға килгәндә һеҙ йәш кенә уҡытыусы инегеҙ. Беҙ һеҙгә һоҡланып йөрөнөк. Әле генә Әхтәмәхәт әйтте, һеҙгә ғашиҡ булып йөрөнөк тип. Беҙ дә, ҡыҙҙар да ғашиҡ булып йөрөнөк. Ҡасанда булһа, Гүләрсланны һымаҡ сәхнәгә менеп һөйләһәк ине тип. Шунда уҡ беҙ шөрләп тә йөрөйөнөк. Сөнки һеҙҙең һәр ваҡытта ла дөрөҫ һөйләүҙе, башҡортса матур итеп еткереп һөйләүҙе һеҙ ныҡ талап итә инегеҙ бөтә уҡыусыларҙан. Шуға күрә бында һеҙҙең менән бер спектаклдәрҙә уйнағанда ла һәр ваҡыт оперативкаларда Гөлли Арсланны нимә тип әйтер икән тип беҙ ҡурҡып көтә инек. Мин шуны әйтмәксемен, Гүләрсланны, һеҙ актриса булараҡ та бөгөн шул тиклем матур кисә булды. Һәм йәш артистар һеҙ булып, һәм һеҙ һымаҡ матур итеп һөйләнеләр һеҙҙең һүҙҙәрегеҙҙе. Һеҙҙең йөрәктән сыҡҡан, һеҙҙең күңелегеҙҙе тамашасыға еткерҙеләр. Әммә һеҙҙең ниндәй уҡытыусы булыуығыҙҙы беҙ әйтерҙек. Һеҙ үҙегеҙҙең юғары зауыҡлы булыуығыҙ менән, аудиторияға килеп инеүегеҙ менән һеҙ үҙегеҙҙең уҡыусыларығыҙҙы үҙегеҙҙең юғарылыҡҡа күтәрә беләһегеҙ. Һәм улар һеҙҙе эталон һымаҡ ҡабул итәләр. Һәм яҡшы уҡырға был әйҙәү була. Шуға һеҙгә оло рәхмәт. Гүләрсланны, шунан һеҙ шәхес булараҡ, ир китмәле көслө рухлы кеше. Театрда ғүмерлеккә тоғры булып ҡалып, нимә генә булмаған, һеҙ ошо театрды үҙегеҙ менән күтәрәһегеҙ. Маһирлығығыҙ менән дә. Үҙегеҙҙең шәхес юғары зауыҡлы һәм человеческое благородство тип әйтәм. Ошоноң менән һеҙ эталон булып йәшәйһегеҙ беҙҙең өсөн һәм бөтә тамашасылар өсөн. Оло рәхмәт һеҙгә һәм байрамығыҙ менән. Бөгөн мин һүҙ әйтмәй ултырырға тейеш түгелмен. Сөнки беҙҙең курс бик әйбәт булды. Бергә уҡыныҡ, Гүләрсланны менән бергә уҡыныҡ һәм беҙҙең бөтә өмөттәребеҙ ошо сәхнәлә үҙебеҙҙең Башҡортостандың сәнғәтен күтәреү, театрҙы күтәреү. Шушы театрҙа ғүмер буйына ролдар, образдар туйҙырып йәшәү ине. Беҙҙең бөтәбеҙҙең дә өмөт.
Язмыш үзенсә эшләй. Менә бүгенге көндә Гүл Арсланна народная артистка СССР булып китте. Бүгенге көндә нык аякка басып сәхнәне тотусы бер Гүл Арслановна калды. Без һәркем үзенең язмышы менән бүгенге көндә миңа бик зур итеп рәхмәт әйтәм килә Гүл Арслановнага. Чөнки бөтәбез өчен дә без күп булып кайттык. Әмма ләкин бүгенге көндә ул основа булып, иң зур сәхнәне күтәрүче, сәхнәнең опорасы булып, бөтәбез өчен дә бер ул бүген менә сәхнәлә һәм ул театрда эшләй. Земной поклон миңа Гүлә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, безнең кадерле укытучыбызның тамашачылары. Без ошо матур байрамда катнашуыбызга сикһез шатбыз. Шуны әйтәргә килә Гүл Арсланова. Бәхет бар ул, валлаһи. Харылганда йөрәк кагышы, ишетелә укытучының тавышы. Кайгы, шатлыктарны үләшеп, яшәгәндә шулай аралашып. Бәхет бар ул, валлаһи. Мең яшәгез, хөрмәтле укытучым. Yılı күздәрегез өсөн, бүгенге кисәләр булганыгыз өсөн. Гөлли, Габдулла агай Биләшев Республика Рус драма театрында баш режиссер булып эшләгәндә, Корничуктың Гибель эскадры спектакленә комиссар Оксана ролена сакырды. Адак Рус драма театрында кал дип үгетләнә. Ләкин нык булдың, Балысетке тайпылманың, үз театрына тугры калдың. Нәркәс, Казанга ала сакырдылар. Әйе, мине Пальмираны күргәс, Камал театрына сакырдылар. Хәтерләйһегезме, Гүл Арслановна? Марсель Салимжановтың театрдан художество етәкчелеге итеп тәгаенләнгән генә вакыт иде. Хәтерләйһегезме? Biz Камал театры менән гомер буена дус яшәдек. Һәм буна бүген дә Казандан Камал театрынан кунактар килгән. Рәхим итегез сәхнәгә дустар. Hayırlı iş, hürmetli tamaşaçılar, kadirli konaklar. Rıksat ediniz, Ganeskar Kamal ismindeki Tatar Devlet Akademi Tiyatro artistleri isminden Güllü'nün şuşundi matur Arslan ağay Mübarekif'ni iske düşürmesen, en iyisi Akademi Tiyatro'nun yaptığı yıldızı Ragida Ba Yanbulatov'unu iske düşürmesen bu meclis gönüllü bulmaz idi. Allah'tan biri yapar. Şu şimdi kız balanı tuturanları için. Anın için en avrı, en gaysızı şul bulgan bir bileyim. Şuşa
Тамашашылар, башта әтисін, аннан әнисін көз алдына тұтып, Гүллиге шундый карашыдан спектакльны карыйлар иде. Ничек инде шундый талантлы кешеләрнең балалары сәхнәгә чыга икән, әти әнисеннән ким булса, аларның жаны, күңеле төшә һәм балалар газап кичерә. Ләкин Ходай Тәгалә бәхетне биргән күрәсең. Менә әти әниләре заманда шушы сәхнәдә аларын аны күреп, чын күңелдән сөйгәннәр дип уйлыйм. Нәрсә белән сүземне дәвам итәсем килә. Башкорт академия театры талантлы артистларга һәр вакытта да бай иде. Менә шулар арасында үзеңә урын табу, үзеңне тамашачылар алдында түгел, артистлар алдында үзеңне кем итә белү безнең эштә иң мөһим әйберләрнең берсе. Инде бүген Гөлли турында шундый матур, акыллы, мәгънәле, хөрмәтле сүзләр әйтелде, мин кабатлап тормыйм. Ләкин менә 60 елга якын бер-беребезне якын белгәчтен, артистка буларак аның турында кайбер фикерләрне белгән әйтәсем килә. Хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә сәхнә өчен Гөлли Мүбәрәк кайсы ягынан уңына шушында уйнаган артистлардан үстен икән дип санасагыз, мин шуны гына әйтә алам. Беләсез, әлбәттә рольне яхшы уйнарга кирәк. Монда сүз дә юк. Ләкин ул шундый актриса рольнең мәгънәсен уйный белә. Бу ни дигән сүз? Тамашачы караганнан соң, спектакль үткәннән соң ничек бу булай уйнады дигән фикер синең җаныңны, күңелеңне борчып тора. Менә бу талантларның бер билгесе. Икенчесе, Анур Сарайтара инде пауза тота белә дип, мин сезгә әйтәм бер әйберне. Менә ул сәхнәгә чыга иде. Басып тора. Сәхнә бара, бер сүз юк. Ләкин мин күрәм. Менә шул басып торган вакытта бер сүзсез торганда аның нәрсә кичергәнен һәм нәрсә уйлаганын. Хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә мондый уйыннар өчен табигать тарафыннан сәләт кирәк. Ләкин мондый уйынны уйнарга өйрәнү өчен көн-төн тырышырга кирәк, укырга кирәк, өйрәнергә кирәк бик артистларның ничек уйнаганын. Менә шунда тамашачы күрә. Шуннан да бу кешедә интеллект бар дигән фикер тамашачыны алга өстери, күтәрә, үз артыннан сөйри. Менә шушындый талантлы артистларның берсе ул. Нәрсә әйтәсем килә шуның сүзе белән? Әлбәттә, язмышы театр сәнгатендә катлаулы булды. Әле мин күрергә теләгән икенче ул гомумән рөхсәт торган еллар. Нәрсә кичердем икән ул дигән вакытларны? Яки тормышындагы авырлыкларны бер нигә карамастан сезгә әйткәнне кабатлап әйтәм. 60 елга якын гомерен шушы театрга биргән. Әлбәттә, ул башкорт халкының горурлыгы. Сөйнәбез синең шулай талантлы булганың өчен. Без дә чын күңелдән горурлык хисләре бүген. Бик зур рәхмәт иҗатың өчен. Һәр вакыт сине Академия театры һәр вакыт зурлар һәм зурлаячак. Якты, хәерле гомерләр. Бүген безне килмәде. Менә безнең яшь талантлы артистыбыз
koşsa biz çok katasın minan yaptıralım. Bu dillerine diklerine. Lakin yanında Nail'e galayı olsunlar. Üzünün gülerini tapşırlatmışlar. Andan indi. Bu gülerini Gülsüm Apa İsanbolova tapşırlatmıştı sizge. Varsınlar. Şimdi hürmetli oturuşlar. Basarançıya. Eyler. Geç. Kalan tartışılır. Nail şansı var. Gülü Hanım, min sizge jır bo'lak desin kile. Ol jır spektakldan. Ol spektakl bizde Kamal teatrında bara. Hem ol spektaklni Ayrat Abu Shahmanov qo'ydi. Hem min ol spektaklda o'ynayman. Hem sizge shu jırni bo'lak desin kile. Rahmat iltimos. Tulvan oyga Şeşlerini torat, mumsu jırlar lekin jırlama. Sina parim damin, kuzim alavarmin, min mınglanmin, kunglim mınglan. Birden berip idin, sin bəxtim didin, uz bəxtinə indi soğlama. Aqımlarım bulab, yanadır ay tulub, min mınglanmin, Kunglim mıhlana, akımlarım bulab, yanadır ay tulab, min mıhlanmin, kunglim mıhlana. Bize rahmet. Kan kardeşlerime olur rahmet bize. Yurmumdarıda dileklerine makul dileklerine. Gülli arıklantığı. Hizge bugün Irak illerden de video selamlar. Eylegi qarayık birgeleşip, qadrli tamашасылар, ихтибар экранға. Земляки, проживающие в королевстве Бельгии, и от имени всех татар и башкир Бельгии, шын көңілді юбилейіңізді білән зор рахмет за ваше творчество, за ваш талант и желаем вам энергии, здоровья еще на долгие-долгие годы. Уважаемая Юлия Арслановна, on vous souhaite tous les meilleurs vœux et bon anniversaire. Bon anniversaire! Kadirli Ümit, tebrikler yine Irak Австриyadan. Мы тебя поздравляем, очень любим. Очень тебя любим и ждем тебя здесь. Hallo liebe Oma, ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag und dass du immer gesund bleibst und glücklich wirst. Alles Gute noch einmal. Хотим тебя всей семьей отсюда поздравить с 80-летием, с юбилеем. Самое главное, от внучки тоже, самое главное, здоровья крепкого очень. Это самое главное. Мы присоединяемся к Уралу и к Арслану, и к Алтаю, и ко всем, кто тебя поздравляет, и поздравляем от всей нашей маленькой, но семьи. Değil mi Güldar'la? Bu pravnuçkınız bulesek değil mi? Kadrinde eydəgir hizin yakındarığızı, en yakındarığızı sahnədə türünə sakrayıq. Güllü Mübarakov'un ulu Ayaz Rafael ulu Safin, Viyane Ural Ayaz ulu Safin hem Arıflan Mübarakov. Eğer sınavda Arıflan Mübarakov'u sahnədə türünə sakrayıq. Çünki Güllü Arıflan kızının Salavat Kustahının ulu Arıflan Mübarakov.
Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет, чтобы каждый миг вашей жизни приносил вам радость и наслаждение от жизни. Мы вас очень любим. Добрый вечер. Лясей, родная. Ты для меня моя личная путеводная звезда. И я попрошу тебя продолжать так же ярко светить и направлять. Безумно любим тебя. Kadirli Esey, bütün kumulden kutlayın, bütün kumulden, bütün yürekten dileyim havlu. Yılı bu tepkimizde. Ah, neydi seskeler, ötker. Ахадыр инде һеҙҙең әсәйегеҙ Рәвиҙә Янбулатова һүҙҙәренә Таһир Каримов яҙған йыр менән Татарстандың халыҡ артисы Искәндәр Биктаһиров.
bitmez şadlık eteler. Ol yavrum bana beni Afarin Ergiren Bulatova, Gülli Yapa, Afarin rahmet sizge, kızımızdan karımız, İndira Asadullina, Ramiz Hakimov. Bir sıra yıllar boyu hanay hanay ütkar günlerimde basa olayırsa yanım yanılarım her gün gelen yüreğimde basa olayırsa yanım yanılarım her gün gelen bir kalıp girdim şovman verilen geldi yanlar yedik alıstan yazar selam hatlarındı küte küte tüzümlürüm kütez alıstan yazar selam hatlarındı Hatırında mı? Aliye. Hatırından bundan 8 yıl ilk. Hatırımda. Bu da öyle. Hatırımda. Hatırında. Hatırında demek. Hatırında. Yani ise men o'zgarganman. Misik o'zgargan eding, İskender. Amma men ilkisa hini halına, hini yo'qina, Aliya. Mening hingga bo'lgan muhabbatim eshitadimi İskender? Mening tavqi muhabbatim tap shu saqda uyandı. Ol minutlarda ko'nglimda eng qadrli istalik etib oqlayib, turmushning motorligi, yashashning nendey shodlik, nendey baxt ekanligini men topshir olsam da anglamam bil. Aliya. Ресейден, Қазақстандан һәм Башкортстандан халық артисты Иван Ғапаров, СССРдан халық артисткасы Гүлли Мүбәнәкова. Гүлли, мен енді сөйлесем, официаль болмақлы ең яратқан партнершыларымның бірі Гүлли
Котлай мені, ювелірна. Сәкінлер, һәм қадірліктар, мен уға рәхмәтлімін нейсі. Ұшы башқұрт сәхнәһенә тоғыры болғаны сен рәхмәтлімін. Ұшы башқұрт сәхнә сәнғатын көтәрген өсін. Рәхмәтлімін. Юргеніне, туған күніне, қадірлеріне, тәуелділігіне. Бұдай, онда хинің балаларың елған. Несі интервью олар деума. Балаларым тегес бек тоқыларын кеттік бұғай. Онда бек көптер олар индірген еук ма? Инхендер. Сақырадың ма? Индіргенейді хүлейден балаларын. Индірген. Маршалайық, рәхим етіген. Рәхим етіген. Шулай итеп бүгін сәхнәлә 2000-нче елда туган балалары, 1996 елда туған балаларығыз, 1976 елда туган балаларыгыз, 1973 елда туған балаларығыз. һәм әлбәттә тәүге карлыгастарыгыз, 1970 елда театр училищен тамамлаган балаларыгыз. Һезнең балаларыгыз арасында Рәсәйнең халык артисты, Унлаган Рәсәйнең ат кадамган артисты, 20-нән ашу Башкортостандың халык артисты, 30-лыган ашу Башкортостандың ат кадамган артистлары, Ут балагыз театрдар, һәм мәдәният усақтары директорлары, хатта ресторан менеджерлары, һәм 4 эшкуар бар. бит улар, сәхнә тултырып бақып торалар. Һәм әйтергә кирәк, кадерле дуслар, студентларыбыз барыла түгел бында. Барыгыла мөнһәбәт һыйыпта белмәктәр иде сәхнәләр. Шулай. Әйдәгез балалар, Уважаемая Гуля Арслановна, наша дорогая, наша любимая, мы вас знаем как человека, как актрису с непревзойденным талантом, мы вас знаем как женщину изысканной, изумительной красоты, мы вас знаем как истинную любимицу публики и, конечно, мы вас знаем как блестящего педагога, который вырастил огромную плеяду актеров, режиссеров, деятелей искусств. Не все, конечно, сегодня на сцене, но все душой с нами. И позвольте, мы ваш последний курс, последний младший курс, и на правах младших детей, которые всегда станут для вас детьми, позвольте подарить вам волшебство. Позвольте осуществить мечту каждой девочки попасть в сказку. Итак, самой красивой, самой талантливой, самой обаятельной, самой изящной, самой художественной, самой заслуженной, самой честной, самой благородной, самой умной Гуле Арслановне посвящается. Гуля Арслановна, пусть в вашем сердце всегда расцветают такие нежные, красивые цветы. Браво!
Артан һөю иртәгә. Мөмкин буны алырга. Егетләр. Bununda Бигрәк матур бит нишләп Аллаһын гөлли. Бигрәк матур булгайны дә. Бигрәк зурландың мине. Рәхмәт балакайларым. Рәхмәт дуткайларым. Минем йөрәккәйләрем, минем фикердәшләрем, минем балаларым, кызларым, егетләрем, улдарым. Һеҙҙең шатлыҡтар менән шатланам, һеҙҙең уңыштар менән шатланам, ҡайғылар менән ҡайғырам. Бәхетле булығыҙ, уңыштар килһен һеҙҙең ишегеҙҙә, матур ролдәр, режиссерлар һеҙҙе һағынып алһындар, һеҙҙең менән эшләһендәр, матур итеп тормоштарығыҙ ҡоролһон, балаларығыҙ үҫһен, семьяларығыҙ, ғаиләгеҙ ипле матур булһын. Был ныҡ мине ҙурланығыҙ. Хатта әҙгенә ҡыйынһынам да, артырып та кителде шикелле инде. Мин быны ҡабул итәм үҙем өсөн генә түгел. Үҙем менән бергә уҡыған, Мәскәүҙе тамамлаған иптәштәрем дә эргәмдә баҫып торалар һымаҡ. Беҙ бик дуҫ йәшәнек, бер-беребеҙгә терәк булдыҡ. Бер үҙем генә мин бер нәмә лә эшләй алмаҫ инем, әгәр дә эргәмдә улар булмаһа, дуҫтарым булмаһа, минең менән бергә уҡып сыҡҡан иптәштәрем булмаһа. 1945 йылда беҙҙең театрда Туҡай исемле спектакль ҡуйылғайны. Шунда миңә бер бәләкәй генә ҡыҙ ролен биргәндәр ине. Шул спектакльдән уйнап сыҡҡас та, өлкән артистарыбыҙ Мингажев ағай, Әмин ағай Зөбәйиров, Карамыш ағай сәхнә артында мине тотоп алдылар да, арҡамдан һөйөп, күлдәк өсөн бер ситса адрес бүләк иттеләр. Һәм бер плитка шоколад бирделәр. Нисектер ошо уларҙың ҡулдары аша бирелгән васыяттарын, матур әйтеп әйткән һүҙҙәрен ғүмер буйына алып килдем бына ошо көнгә тиклем. Уларҙың уй-фекерҙәрен, уларҙың тоғролоғон үҙем менән бергә эшләгән иптәштәремә әйтә килдем, өйрәтә килдем. Үҙемдең уҡыусыларыма һеңдерә килдем. Телдең матурлығын һаҡларға кәрәк икәнлеген йәштән, бәләкәйҙән үк мин белдем. Театрыбыҙ йәшәргә тейеш. Театрыбыҙ үҫергә тейеш. Йәштәр килергә тейеш. Әле минең эргәлә шул өлкән быуын артистарыбыҙ, минең ағайдарым, бабайдарым, атайдарым баҫып тора һымаҡ. Улар шул миңә ҡарайҙар һымаҡ. Нисек ғүмереңде йәшәнең? Ниндәй яҡшы әйберҙә эшләнең? Ниндәй файҙа килтерҙең халҡыңа? Мин уларға тура ҡарап әйтер инем. Һеҙҙең васыятығыҙҙы мин еренә еткергә тырыштым. Ата-әсәйҙәр, ағайҙар, өлкәндәр. Хәҙер ошо был кисә шулай орнала улар өҫтөндә. Улар бына шунда баҫып торған һымаҡ, күҙәтеп торған һымаҡ. 100 йыллығы бына театрыбыҙҙың яҡынлаша. Шуның өсөн дә был беҙҙең ошо матур кисә, шул 100 йыллығы алдынан эшләнгән кисә дип тә мин ҡабул иттем. Ҙур рәхмәт һеҙгә барығыҙға ла, мине хөрмәт иткәнегеҙ өсөн, миңә ышаныс биргәнегеҙ өсөн. Ҡай ваҡыт дуҫтар һорай минән, нишләп күҙең тулы йәш кенә? Һуң ғәжәп ни дуҫтар? Шатлыҡ һымаҡ күҙ йәшеләр хас бит ул кешегә. Ләкин бына кисен спектакль. Ә бит унда көләс, шат ролем. Әгәр моңһоулыҡты еңмәй, ролемды башҡа
Нишләрем? Калын шаршау-ша ишетелә, таныш тавыш, халык гөрләве. Әдерһендә миңа канат үтә, әдерһендә күккә үрләем. О, һин, сәхнә, тиңдәше юк дусым. Күңелем үтә, һаугамын ягынан, бөтә уй, шикләрем таралалар. Мин янырамын янынан, үсәмен, һаугамын янынан. Бүгінгі кисәнең төп героинясы яраткан актрисабыз Гөлли Арсланкызы Мөбәррәкова. Һәм әлбиттә уның студентлары, дуслары, шулай ук сәхнә түренә рәхим итегез. Артабанда туган театрының бәхет күтәреп яшә. Һәм әлбиттә был бар алкыштар һәзен өсөн. O teatrısından, bizim teknik çıktar üstünleri, Ulardan bildiğime birazdan edildik bir zatı geldi. Güzellik kavumları Gülli Arslankızı, aldağı ömrünüzde de oşu sahneler, oyunlarda, tamaşasılardan hüyüne, alkışlarına koyunlarga nasip olga, jubileyiniz bilen, bayram bilen kadarlı dostlar.